Çanakkale Destanı'na adını yazdırmış bir başka 18 yaşındaki kahraman Elif Gelin. Gelin hikayesine hep birlikte kulak verelim. Geliyordu Elif kanısını kara geceden. Sanki elif elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahsumdu bütün sarı kız yanı sıra. Gecenin uru ağırlığına karşı hafiftiler inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elmaydı yanakları, üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı, geçirmişti. Niceden. Durdu birdenbire Kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti yok. Daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti geçti gacır gücür. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik düşünceden. Aman Kocabaş, ayağını öpeyim Kocabaş. Sür beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı başım? Kocabaş'ın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne. Yüceden. İşte bu kadar asildir, bu kadar yürekli, bu kadar fedakardır Mustafa Kemal'in Elifleri. Yani sizler...